An Bréagphrionsa agus an Fíorphrionsa. Lá te líon mar bhí an. Rúis sin rí agus chuir sé éada éadaí. Shiúil sé tríd an hála agus tháinig sé grúpa fearr. Dúirt duine duna fid, a hailte, bhí tred tíomh mo, bhfuil an fearr seo an prinsa. An ra éon arm ag an brinsa a déir an rí. Bhí dagar aige ach ní úsad sé ar san fearóg. Thosa sé cuoine má gur a thrúna chur fola. Ní raibh an rí sásta faoi seo. Bé an fearr os cúir na cuairte ag an chead lá déag ar san rí. Cha an fearóg gach lá a chuir do cúnamh. Bhí is aige go gcuideach siad chun bá sé. Ar an gearú i dhéag, bhí sé ag siúil thart sa bhaile. Bhí sé brúnach. An sin go toban tháinig sé seanbhean. Tá is agam de scéal ar san teanbhean, agus tá mé ná cúna thar truit. Duine mé rud a bith ar san fearóg. Pós mé agus bé tú sir ar san teanbhean. Ach tá tusa sean agus tá me se óg, níl mé ggéire tú fósa ar san fearóg. Daidín teanbhean olc, di me sí lé. Tháinig imní ar a bhearóg. Hic sé nach ra éon ráha aige a cha fósa. Ris sé i ní na seanbhra. Pósa mé tú ar san fearóg, ach tar cúnadam le a hell. Chúisiad chug teach an tagart. Gheall sé go bósach sé an teanbhean. An sin thug sí cuairle don aróg. An lád ar gceann chúisiad go dtí na chóirt. Bhí an hála lán go béal. Thosa sé ag ionsacht an scéal. A rí, bhí tusa pósta leis an mánraon. Ní rá an leanamh agah. Mar sin dochtaí an mánraon leanamh. Ní rá is atsa se. Ní rá is ag aon duine ach an tagart. Coppla seachtain in na dhé sin, cailliú an Bréagphrionsa. Is é an leanamh sin an prinsa inis. Leanart leis a scéal ar san rí. Lá amháin bhí tú muig fíoch ar san prinsa. Chonaic tú chalín álinn. Hits tú an rá le. Thug tú cuairt ar chola lá. Faoi éide fóstrih, ach ní ras ag aon duine gur fóstrih. Thug tú trí áine agus sláire le croiste. Chuir tú i dachinn taí. Thug tú cuairt ar a chola heachtain, ach an sin bhí dul ag tred ar son na tíide. Na a tháinig tú ais ní raibh sí sa tachinn taí níos mó. Ní ras ag aon duine chora sí, ach tá is agamsa. Chúis sí ais chuig a hathad. Bhí is ag a hathad cé tú féin. Bhí olcair na a cholas sé go raibh sibh pósta. Deir sé go gcuineach sé sláán wití, go dtí go níonn se di gur rí tú. Tamil na dhé sin ragúmise. Is é mar hána a thóg mé. Seo iad na fáinní agus an chruis a thug tú do mhuathaid ar san fearóg. Leag an fearóg an seódar os cóir an rí. Tá sé fíor ar san rí. Seo im amhaach, agus ní maclam an fearr eile. Agus bé sé seo mar rí tar éis mo bháis. Dimí an rí agus a bhacht nua isteach a siomra eile. Ceoch é ran scéal sin ar ólasad a dead an rí. Duine sin prinsa dó faoin teanbhean a thug an seódar dó. Duine sé dó gur gheall sé í a fósa. Cé nach chuir sé ag éire é sin a dhéanamh. Gheall tú go bósa í agus sin mar dhéana tú a dead an rí. Chlaí an rí isteach ar eifigach. Dúirt sé leis. Chud fios an tagart. Chud ceistead cábhfuil an teanbhean. An sin suir isteach an seo sa bálasí. Dám si siad an teanbhean agus thug siad isteach sa bálasí. Chúis siad isteach sa séipáil. Fós an prinsa an teanbhean. Níor chaisiad mór an áma le chéile. Cha an prinsa chuile lá ag fíoch agus dá an teanbhean sa bhaile. Ich amháin bhí an prinsa ag dul a chola. Chola sé turann ó thiúmar na seanbhra. Chúis sé isteach sa siomra. Céir de tháinig sé ach chalín óg álinn. Bhí aontas ar an brinsa. Is mé atá an, is mé de bhean a deir sí. Inseo mé mu scéal dit. Is é rí granada mad.
Nuair a bhí mé anóg chur si ó gháilathe faoi dhéasa mé. Chur si cuma sean chalíarm. Thóg an bhánaltar ón fálas mé. Bhí an bheasa go sin orm. Chónaí muid le na chéile sa chathairse. Lá amháin tháinig seannair chuig an doras. Bhí sé ansaín. Thug an bhánaltar isteach agus thug sí airad dó. Tháinig biseachid. Duine sé de gur drí a bhí an. Duine an bhánaltar muscéal dó. Bhil sé dom fearr áil a dhealach mé a fósa sula mén 5 mbliana 10 d'aois. An sin dumpach mé a chalí nóga ríist. Ba dheachar do mé sinna dionmh, go dtí gur has mé airsa. Bhí is agam do scéal, agus bhí mé an cúna thuirthuit. Bhí áthas an brunsa. Inis, bhualam teachtarach de cheolach ag maithid, tam cínta go gura sé bannacht dúrn sa sí. Bhair siad go sonna sásta le chéile.